pousser quelques tomates, un peu de gombo, mais j'ai du mal à l'entretenir avec les gamins qui courent partout. Ouais, je... Personne t'a suivi ? Roy est secoué. Il a peur de Gréco. Il est terrifié par toi. Il paraît qu'il dort à l'entrepôt maintenant. C'est le seul endroit où il se sent en sécurité. Tant mieux. Ce sera plus facile de lui mettre le grappin dessus. Une fois qu'on s'en sera occupé, on lance l'assaut. Vito va faire ce qu'il faut. Tu verras. Bon, il va être à chasse pendant un mois. Ça veut dire que je vais devoir faire plusieurs au magasin. Les journées seront jamais assez longues. Et il n'y aura jamais assez de moi, surtout. Tu l'as dit. Tu la veux, désolé, voilà, madame. Inutile de s'énerver. Tu la veux, voilà, j'aurais dû baisser la tête. Cherche du renfort. Et mon pote Vito m'a dit que vous étiez coriace. Bah, Vito a pas tort. En fait, il a même carrément raison. On a un peu de temps pour te filer un coup de main. J'arrêterai jamais de chercher. Oh, il est dans la merde, est profond, il le sait. Oh, on s'est bien botté le cul, là. Je sais que t'as rien à foutre ici. T'es pas si malin, connard. Pitié, je veux vivre. Je vais à couvert. Tiens, on va entendre quelque chose. T'es foutu. Ça doit faire mal.
J'ai besoin de quelqu'un à River Row à qui confier mon fric. Pas de problème, Poussin. Je suis en chemin. Je te débarrasse, je décolle. Appelle-moi si tu as besoin. J'ai plusieurs cibles à dégager de River Row. Bien sûr, je suis en route. Cet enflure a eu de la chance. Dis bonjour à Satan, foiré. Bye bye. Comme des putains de mouches, cet enflure a eu de la chance. Rien de plus. Macabé ambulant, droit devant. Je vais te finir. Je recharge. Chopez ce sale abruti. Chopez ce sale abruti. Là, par là. Démontez-le. Je suis à court, je dois recharger. Démontez-le. Te voilà. Tête de merde, je peux plus bouger. Il nous allume. Envoie-lui un molotov. Le molotov allumé, je lance. Je vous le laisse dès que j'ai fini. Regardez qui voilà. Il est là. Chopez ce sale abruti. Yeah.
pas si malin, connard. Bon sang! On se fait canard. Par là. Très vite. Si ton cul essaie de me descendre. Oh, merde. Merde. Je suis touché. Glisse-toi derrière lui. Je peux te rendre la vie meilleure, Roy. Rejoins mon équipe. Ouais, c'est ça. Tout ce que tu veux. Tu vois, ça s'arrange déjà. J'ai besoin de tes hommes pour gérer l'opération de contrebande à l'entrepôt. Je les envoie. Et Lincoln, c'est pas parce que Berico est un connard que c'est une fiotte. Il enverra sûrement certains de ses gars pour essayer de te descendre, alors surveille tes arrières. Mets la main sur Berico et démolis-lui la gueule tant que tu veux, mais je le tue pas. Il est pour moi. Eh Lincoln, ce connard de Greco m'avait foutu à la porte. Il en avait rien à carrer que ma femme était enceinte. Enfin, je voulais te dire que j'étais content de reprendre. Comment Greco s'est retrouvé au volant de ma bagnole? Parce que c'est une pauvre merde, voilà comment.